Bu arada 3 kişinin ölümüyle sonuçlanan Sabiha Gökçen'deki uçak kazasını Cumhuriyet Halk Partisi meclise taşıdı sevgili izleyenler. Sadece bu kazaya değil aslında. Son dönemde Sabiha Gökçen'de yaşanan 3 kaza partinin gündeminde ve yaşanan kazalarla ilgili meclise araştırma önergesi verildi. Pistten çıktı, 3 parçaya bölündü. 3 kişi hayatını kaybetti. Cumhuriyet Halk Partisi son 2 yılda Sabiha Gökçen Havalimanı'nda gerçekleşen kazalarla ilgili meclise araştırma önergesi verdi. Araştırma önergesinde son 2 yıl içerisindeki olaylara yer verildi. 14 Ocak 2018'de İstanbul-Trabzon seferini yapan 162 yolcu ve mürettebatın bulunduğu Pegasus uçağının kazası, 3 Ocak 2020 tarihinde Birleşik Arap Emirlikleri'nden gelen Pegasus uçağının iniş yaparken pistten çıkarak geçirdiği kaza ve 5 Şubat 2020 tarihinde İzmir-İstanbul seferini yapan, içerisinde 183 kişinin bulunduğu yolcu uçağının Sabiha Gökçen Havalimanı'nda pistten çıkarak 3 kişinin ölümüne neden olan kaza için araştırma talep edildi. Son kazayla birlikte 2 yıl içerisinde pistten çıkan Pegasus Hava Yolları'na ait uçakların sayısının 3 olduğu vurgulandı. Araştırma önergesinde Sabiha Gökçen Havalimanı'nda son bir ay içerisinde yaşanan bu kazaların nedenlerinin tespiti ve bu vahim olayların bir daha yaşanmaması için konunun araştırılması ve alınacak tedbirlerin belirlenmesi amacıyla meclis araştırması açılması amaçlanmıştır denildi.